你好，没关系，没关系，一百块，一百块，什么要一百块？阿贝很帅啊，不要了，没关系了，没有钱呢。这个好 ，OK 啊，给你啊。我先走，乱七八糟，阿贝不要乱，不要乱啊！Selamat pagi, teman-teman. Hari ini saya bertemu dengan teman saya Ape ini. Lagi bangin. Ini teman saya Ape, Ape, Ape lagi buang sampah. Kita ngobrol di tempat sampah. Oke lah. Oke, bawa mana-mana. Aku mau itu teman-teman mau itu mau bantuin Ape buang sampah kita hari ini.不用钱啊，求你这样办，不用钱啊，不用钱，不用啊。一百块拿来啊，拿来啊。哈哈哈哈哈。一百块啊，那那里。一百块。这个有钱啊，这个更少。哦，有。不是钱啊。这个什么东西？没有用啊，没有用，不要这样。你再没有用了，不要了。没有乱七八糟。OK， 拜托拜托，你bertanya dengan saya dengan ini teman aku yang namanya apa ya？ada， 啊哪里哪里十块钱？拿起来呀，拿出来。没有钱啊？不用啊，给我找了，不用。Kasih uang 5 juta rebut. Ayo ni apa ya? Okey ni pecah. Aku piau ah. Aku yang hento ah. Nah, yang ini satu lagi teman aku ini. Ya. Oh, Choyen ah, tak sebut Choyen. Choyen itu merokok teman-teman. Nah, Choyen. Ini orang paling seganeng sekuatong ini. 对，最帅哥在华东和张毅。对，嗯，华东，那个华东哎，对啊。我诞生啊，哎。诞生。乱七八糟，乱七八糟。帅哥，帅哥，帅哥，没有妹妹都没有用啊。打电话给我 ，OK 啊。hari ini bercanda teman-teman, sama teman-teman aku. Ini buang area buang sampah di pabrik aku itu di sini. Nah, kita tuh tadi buang-buang sampah di sini. Buang sampah. Oke, baik begitu saja kontennya. Hari ini lumayan panas, ada keluar matahari, tapi tidak panas, cuman anget-anget doang. Anget-anget saja sekitar cuacanya 16-17 derajat Celcius. Lumayan ini. Begitu saja ya teman-teman ya. Selamat pagi. Selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bye-bye. Ape. Ni jang xia, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. 老板，不要回去了。哦，不用回去了 ，OK 啊。对啊，八零级的你。OK，OK，OK，拜拜。